Alum kơkuh bơni, met wa, ayŏng adơi ană tring ƀôn lan. Mơnit anai kâo kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng čar tač rơngiao. Pơdah kơ rĭm čô kơ ană mơnuih, ană tring ƀôn lan ta, tui duah, tui lăng. Yua anŭn met wa, ană tring, tar ƀar anih ta ƀar kwar. Kâo ƀuh kâo hơ̆k mơak abih bang bruă, tơpul kơ mơi hmâo brơi pơdah kơ tơlơi pơhing čar tač rơngiao. Tơlơi pơhing kơ čar tač rơngiao anai lĕ, lŏm ta tơlơi ta ƀuh tơlơi rŭng răng, met wa ah. Lŏm ta tơlơi đơ̆ng pơkơ̆t. Yua anŭn ră anai, tui ta ƀuh, hmâo tơlơi rŭng răng prŏng prin, tơlơi djai mơnuih, tơlơi tŭm rơtuh kơ mơnuih djai. Yua pă hăng tơlơi ur krao pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna. Yua mă mơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna kiă kriê ƀu hiam ôh. Anŭn tơlơi čar kơnuk kơna anŭn lĕ, kơnuk kơna lĕ lĕ. Anŭn tơlơi kơ mơi kiăng pơdah anai ră ruai kơ tơlơi pơƀut kơ tơlơi asăp pơđung plŭ anai jing lĕ mơ̆ng čar Myanmar. Laih dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng čar Mi mơ̆n, mơi pơdah lĕ wơ̆t truh hăng tơlơi tơlŭk wơ̆t kơ čar Trung Quốc. Hmâo čut hmâo gŏ lĕ čut čur hăng tơlơi čar arăng hmâo tơlơi rŭng răng prŏng tơm tơlơi djai mơnuih. Yua anŭn. Anŭn anai met wa, ayŏng adơi ană tring ƀôn lan ta ƀuh lŏm ta. Anŭn kâo kiăng kơčưm ruai anai lĕ, kiăng tơlơi kơčưm hăng tơlơi ruai kơ čar tač rơngiao, čar Mi hlâo. Yua anŭn čar Mi hă anai lu mơ̆ng mơnuih tŭ tơgơ̆n, tŭ lăng kơ abih bang hơdră kơ bruă tổng thống Joe Biden anai ñu mă bruă. Đa lĕ ƀing pôl Yuan ñu iâu Chu Bảy. Yua anŭn tổng thống Joe Biden anai abih bang bruă kơ ñu ngă laih dơ̆ng hă anai ñu hmâo lu mơ̆n hơdră kơ ñu wơr kiăng tŭm dăp hơdră hăng tơlơi bưp ƀing phóng viên. Laih kiăng anai črông sai tơpul kơp ñu, ñu ăt wơr mơ̆n. Thậm djơ̆ hăng tơlơi chức vụ ñu ngă kơ ñu wơr mơ̆n. Yua anŭn tui tin anai Fox News hmâo pơdah ră ruai kơ tơlơi anai kơ Joe Biden anai. Yua anŭn kơ Joe Biden lu arăng kơ đảng Dân Chủ hlâo ƀơi ƀă kơ tổng thống Donald Trump. Ñu phrâo đĭ djă bruă, laih dơ̆ng ñu đĭ kơ ñan, ai pơs, kiăng đĭ anai pơkơdư dih, đĭ anai mơ̆ng lăm sang tơpă anŭn. Laih hmâo ñu rơbat năng, anŭn hmâo arăng hmâo lĕ, yua pă lĕ, hiư̆m pă lĕ, Donald Trump anai ñu đĭ sĭt nik ñu anai ƀu dưi djă bruă kiă kriê čar Mi anŭn ñu. Yua dah ñu lĕ tha laih. Yua anŭn. Yua anŭn tổng thống Donald Trump ñu thâo ñu đĭ kơ rơñan. Ai pơs lĕ đĭ anai pă nao mơ̆ng lĕ lŏn mŭt mơ̆ng lăm sa tơpă anŭn lĕ, jing jơlan anŭn lĕ tơpă. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, truh ră anai kơ Joe Biden anai, ñu hmâo đĭ hmâo tlâo wơ̆t tơƀuh. Ƀơi jơlan đĭ nao tơpă anŭn, jơlan nao črông sai bruă. Yua hơget lĕ arăng đing, arăng lĕ, lĕ arăng pơñen, pô tổng thống kiă kriê čar Mi, ñu hmâo mơ̆n ôh. Yua dah pô kiă kriê čar Mi lĕ ñu hmâo pran jua kơjăp. Laih dơ̆ng thâo tơlơi pơmĭn hơđơ̆ng, laih tui kiă kriê čar Mi yơh. Tơdah tui hăng tui ta ƀuh, tơlơi bruă ñu ngă, bruă ñu hiăp, laih wơ̆t kơ bruă ñu rơbat. Anai dih sĭt nik lu arăng mơnuih lŏn ala anai arăng dŏ đing. Anai ƀu kơjăp ôh, anai ƀu sui ôh. Anŭn ră anai, hiư̆m pă, tui ñu sơjao. Obama anai lĕ, Obama anai lĕ, jing thủ tướng. Kiăng tơ mă bruă tơdah ñu ƀu dưi, Obama anai. Joe Biden anai sơjao kơ pô anŭn, pơala kơ ñu, čang čê, ñu ka ƀu thâo pran jua kơjăp ôh. Yua anŭn ta ƀuh hă anai, lu mơta thông phóng viên báo chí arăng brơi tơlơi pơhing. Tar ƀar anih ta ƀar kwar pơhing kơ Joe Biden anai. Samơ̆ Joe Biden anai tơdah ñu djă bruă, tơdah ñu kơjăp. Ƀu hmâo lu ôh, kơnơ̆ng 4 thŭn đôč. Samơ̆ ră anai lĕ ñu kơ brơi pơdơi lĕ. Ñu pơƀut họp črông sai bruă. Pôl anai, pôl dih lĕ. Ñu lĕ ƀu dưi nao ôh, ƀu thâo thậm chí pô anăn, pô djă bruă. Pôl hrŏm tơ ñu, ăt tơ ñu wơr mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ñu pơthŭn tha laih, tha laih. Ñu ră anai tổng thống thứ 46. Ñu anai. Anŭn tổng thống thứ 46 anŭn lĕ abih bang bruă ană plơi pla anŭn arăng dŏ rŭng, arăng dŏ răng, arăng dŏ huĭ mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ñu pran tha laih. Sa, dua, ñu thậm chí pô djă bruă hrŏm hăng gơñu, ăt tơ ñu wơr mơ̆n. Yua anŭn. Ñu thŭn tha lĕ, ñu ƀu, tơlơi Yuan pia lĕ ƀu mĭn mơ̆n tah, hăng tơlơi pơmĭn. Lĕ mơ̆ng tơlơi rơbat nao rai ñu kar kaĭ mơ̆n. Anŭn anai tơlơi anai abih bang met wa ayŏng adơi ană tring ƀôn lan. Anăp anai lĕ ñu nao kiăng nao họp ƀơi anih dua ƀơi djŏp. Ñu pơjao pô thủ tướng, anŭn pơala pơ kơ bruă đŏk Yuan wăn, pơala pơ kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng tơpul quốc hội kah đảng Cộng hòa, lĕ kah đảng Dân chủ, hơnai tŭ čăm ƀuah dơ̆ng tơ ñu, yua hiư̆m pă lĕ pô khua kiă kriê čar Mi anai, ƀu dưi pơblang ôh, pơhiăp lĕ ƀu dưi nao bưp phóng viên anai dih. Yua dah lu arăng găn hĭ arăng ƀu brơi nao bưp, yua dah arăng dah brơi bưp lĕ ñu ƀu kơjăp ôh tơlơi pơhiăp. Lĕ dơ̆ng ƀu hơđơ̆ng ôh, tŭ ƀơi kơnưl. Ră ruai huĭ dah hiăp soh blanh. Yua anŭn, mă mơ̆ng tơlơi hiăp soh blanh anai yơh, thông tin báo chí hmâo mơnuih ayăt lĕ dơ̆ng hiăp ñik ñak lu mta mơ̆ng trong nước Mỹ yơh. Ăt tơm lâo kơ nước Mỹ mơ̆n, ƀu hmâo čar mơkŏn ôh lâo. Yua anŭn, anŭn anai met wa ană tring ƀôn lan, ană mơnuih tơlơi hơdip mơla anai. Tơlơi pơmĭn, abih bang, pran jua ta dŏ kiăng. Tơlơi pơmĭn ta dŏ kiăng, samơ̆ pran jua ta dŏ. Mă mơ̆ng tơlơi ta dŏ hưp ham, mă pơ ta dŏ kiăng đơi yơh. Ta kiăng ngă pran jua ta ƀu dưi ôh, tŭ dŭ laih. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing, jing kơ Joe Biden kơ, ta kăn ƀuah kơ lĕ mơ̆, samơ̆ abih bang bruă yua kơ tơpul ană plơi pla kơ, quốc hội kơ mơ̆ ruah kơ pô. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta krăp lăng dơ̆ng kơ čar Mi anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng ruai nao kơ čar kơ Myanmar. Yua anŭn Myanmar ană tring ƀôn lan plơi pla, kơ abih bang bruă anai hăng tơlơi rŭng răng, arăng hmâo mă, pô mčŭp čur, tơlơi pơtuh pơphao. Jing lĕ, jing tơbiă mơ̆ng pô khua kiă kriê, ling kahan, brơi pơtuh pơphao ƀing mơnuih ur krao, jing tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Yua anŭn Trung Quốc lĕ ră anai hiư̆m pă kơ ñu, kơ̆t liên quan kơ ñu. Yua anŭn ră anai kơ arăng tui duah thông tin báo chí anai. Jing lĕ tơlơi djai mơnuih lĕ hmâo 576 čô kơ mơnuih lĕ djai. Ƀing djai anai lĕ tơm ƀing mơnuih ñu arăng pral. Tơm ƀing mơnuih dŏ hrăm hrăm ar, Yuan pia sinh viên anŭn. Tơlơi ñu anai ur krao kơ̆t ñu kiăng, ñu kiăng tlưh hĭ kơ đảng. Kơ đảng Dân chủ anai hăng tơlơi mă bruă, hăng tơlơi thu thuế, lĕ dơ̆ng brơi pơđĭ ƀing phung hrăm bruă mơ̆ng tơpul, djă kơ bruă prŏng. Samơ̆ mơ̆ng đảng anai lĕ ƀu tŭ ư ôh, yua dah đóng thuế lu, sa, dua dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Hăng ăt thông qua kơ abih bang mơ̆ng đảng tơ ñu mơ̆n. Yua mă mơ̆ng tơlơi anai, ană plơi pla, thậm chí mơ̆ng điện thoại. Lĕ dơ̆ng tài khoản lu. Ăt dŏ rơngiă prăk lu ană plơi pla ƀu dŏ ư kơ tơlơi anai. Anŭn tơbiă ƀu hrơi ƀrư̆, ƀu hrơi ƀrư̆, hơnai lĕ ka abih lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi abih anai lĕ truh arăng kiăng tui duah tui mă bruă yua kơ tơlơi pơčrông sai bruă. Mă mơ̆ng lơ 2 blan 4. Ñu pơčih. Hăng tơlơi ur krao anai ñu kiăng nao pơtum. Yua dah hơnai arăng tui mă brơi tơm djai ƀing tơƀô djă bruă. Anŭn anai ƀing tơpul kơ quân đội hơnai. Ñu kiă kriê tui ñu lĕ tơdah čar Myanmar lĕ ƀu thâo plih ôh. Jing kơ abih bang bruă ñu kiă kriê hmâo 4 thŭn. Ƀing khua kiă kriê ling kahan. Yua anŭn. Mơsĕ anŭn met wa ayŏng adơi ană tring. Ta ƀuh lu mta yua hơget lĕ kơ đảng. Mơ̆ng čar Myanmar lĕ ñu hmâo lu tơpul. Tơpul ƀai ñu đĭ tơpul anŭn yơh ană plơi pla ñu tŭ ư. Lĕ dơ̆ng, lu mta mơ̆ hăng anai mơ̆ng lŏn čar Myanmar hmâo tơpul ƀing Trung Quốc ñu mŭt mă mơ̆n anŭn, ñu čŭt čur ană plơi pla, mơnuih Yuan pia dân thường. Đa brơi prăk lu mta kơ tơlơi prŭng kiăng pơtlưh. Anŭn hơnai arăng tui čăm ƀuah, kơ hơdră kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Tui lĕ hăng Trung Quốc tŏng tŭng truh pơ anih pơ Tân Cương, yua ñu lĕ pơ anih Tân Cương lĕ abih bang bruă ăt hmâo ƀing mơnuih Myanmar ăt mŭt nao rai tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi dŏ pơ anih anŭn mă bruă hăng tơlơi lŏn čar Trung Quốc mơ̆n. Tơlơi prăk lăp ñu thu mă mơ̆ng tơlơi čar Myanmar lăm sa thŭn 500 triệu đô la lĕ ñu djru brơi kiă kriê pô tơpul ñu iâu cực đoan. Lĕ kiăng hiư̆m pă lĕ tơpul cực đoan, tơpul cực đoan ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi phiăn tơ ñu kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn. Pơ lĕ Myanmar hiư̆m, Myanmar ñu ƀuh kơ čar Myanmar ñu lợi dụng tơlơi rŭng răng anai yơh, ñu brơi ling kahan. Lĕ ngă čăm biêng, laih dơ̆ng pơtuh pơphao. Ñu iâu vũ khí sát thương. Yua anŭn. Anŭn ƀing hơnai, lu mơta amăng thế giới arăng quan tâm, arăng abih bang nao mă hơdră, abih bang arăng tui duah kơ bruă kơ ñu ngă. Tui čar Myanmar anai. Tui ƀiă čar Myanmar anai lĕ. Ta lĕ quân đội ñu anŭn, pô khua. Hơnai arăng grăk tui duah tui tơña, tơdah ñu ƀu kơdŭn ôh. Ñu pơtuh pơphao, nanao mơ̆ hăng ană ƀôn lan plơi pla, lĕ ñu tŭ hăng tơlơi phat kơđi ƀơi anih quốc tế. Yua anŭn. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi tring ƀôn lan ta ƀuh lu mơta, kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn, mơ̆ mơ̆n kơnua sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua dah lĕ, yua pơkơnưn, pơkơdưn hăng tơlơi pô ngă khua. Yua anŭn. Anŭn ñu kơtưn ngă khua anŭn lĕ djai yua, kơ ană ƀôn lan plơi pla kơ djai yua. Yua anŭn. Lu lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng hơnai arăng tŭ thắc mắc kơ tơlơi rŭng răng, mrô sa yua hơget lĕ quốc tế ñu mă bruă, ñu ƀu dưi can thiệp nao dơlăm ôh, ƀuh mơ̆ mơnuih djai. Ƀuh mơ̆ mơnuih tơlơi rŭng răng yua hơget lĕ ñu ƀu trŭn kơ ƀĕč. Yua tơ anai lĕ tơlơi anai abih bang bruă yua hăng kiăng kiaŏ tui tơlơi phiăn. Anŭn ñu kiaŏ tui tơlơi phiăn arăng hmâo čơlĕ ƀing tơpul kơ djă bruă. Hiư̆m pă lĕ, pô tơpul djă bruă kiăng pơtlưh kơ ană ƀôn lan plơi pla, ƀôdah yua hiư̆m ƀơi hăng tơlơi gêh găl. Anŭn ană mơnuih ta čăm ƀuah mơkŏn ta ƀu dưi thâo kơ hơdră. Hơdră lĕ Yuan pia can thiệp chuyện nội bộ riêng tư. Trường hợp ƀu hmâo tŭ čar anŭn kêu cứu, quốc tế kêu cứu čar anŭn tañ arăng nao. Pơ čar kơnơ̆ng hmâo mơguah pơtraih pơsao, čăm biêng găp tơ ñu đôč, ƀu hmâo iâu kêu cứu ôh, tơlơi anai jing gleh mơ̆ arăng nao djru ană tring ƀôn lan plơi pla. Yua dah abih bang arăng mă bruă kiaŏ tơlơi phiăn sel. Thâo lŏn čar anŭn ñu hmâo rŭng răng, tơlơi tơ pơtuh pơphao. Tơlơi dah hơčâo dua, tơlơi ñu ngă sat, anŭn dưi wơr nao. Anai lĕ jing ha rơbăn. Ha klah tŭ ơ gah tơpul kơ ƀa Sang Sô Si. Pơ ha klah tŭ ơ gah tơpul quân đội, pô kiă kriê, pô quân đội, pô prŏng. Wai lăng lĕ kơhan, yua anŭn ñu gleh ră pơkơđi. Tơdah dân số ñu lĕ, 1000 tŭ ơ kơ đảng Dân Chủ ƀa Sang Sô Si. Laih dơ̆ng 300 čô đôč hmâo tŭ ñu. Gah đảng phe đối lập. Ñu anai lĕ jing gah ling kơhan. Tơlơi anai lĕ jing tañ, ñu ră kơ mă bruă. Anai lĕ jing tŭ ha klah anŭn jing tơm tŭ sel Yuan arăng mă bruă ñu kaih kơ čar Myanmar anai. Anŭn tui ñu pơčeh, tui ñu hmâo lĕ, thông tin anai lĕ, tui hmâo lĕ lĕ. Truh lơ 2 blan 4 thŭn 2021. Hăng tơlơi pơčeh, arăng phat kơđi kơ mă bruă hăng tơlơi đăp năng, arăng klah čun, arăng mă bruă pô hlơi pơdjai mơnuih, pô hlơi hơdră, anŭn arăng tui duah ră anai. Anŭn liên quan pơ tui tơ ƀuh arăng ƀuh anai arăng truh pơ sơkai tơ Phôn Vinh mơ̆n. Tui rŭng kơ lŏn čar Myanmar. Anŭn ta ƀuh lŏn čar Trung Quốc ră anai ñu hmâo sa mơta lĕ kơdŭn kơt ôh, ană tring ƀôn lan plơi pla. Ñu hmâo uañ, hmâo huĭ kơ čar lĕ. Jing lĕ čar Trung Quốc lĕ ñu nao mơ̆ng tơlơi đŭt lĕ. Mơsĕ anŭn mĕt wa ană tring ƀôn lan mông anai kâo hŏk mă kâo pơdah tơlơi hing phrâo anai, ƀing ih krăp lăng. Mông mơnit mông dơ̆ng kâo ruă ruê, mông anai kâo pơčah. Tơpul kâo mă pơčah tŭ 13 mơnit đôč, tơlơi ruă ruê. Yua anŭn kâo hŏk mă kâo pơdah, tơlơi ƀing ih krăp lăng, mông mơnit mông, mơi pơdah đĭ dơ̆ng tơlơi hing phrâo kơ lŏn čar tač rơngiao, lu mơta tơlơi truh, tơlơi rŭng răng. Bơni kơ ta ƀă anih tơ ƀơ̆ng wa.